This is love, not that we loved God, but that he loved us and sent his Son as an atoning sacrifice for our sins. 1 John 4:10. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Why Good Friday was written by Allison Kita and read by Rochelle Traub. 1 John chapter 4, verses 7 through 12. Dear friends, let us love one another, for love comes from God. Everyone who loves has been born of God and knows God. Whoever does not love does not know God, because God is love. This is how God showed his love among us. He sent his one and only Son into the world that we might live through him. This is love, not that we loved God, but that he loved us and sent his Son as an atoning sacrifice for our sins. Dear friends, since God so loved us, we also ought to love one another. No one has ever seen God, but if we love one another, God lives in us, and his love is made complete in us. Why Good Friday? Written by Allison Kita. What's so good about Good Friday? Why isn't the day called Bad or Sad Friday? After all, it's meant to be a day of sorrowful reflection, not a day of celebration. Sometimes this day takes other names, such as Holy Friday. In Germany, it's called Karfreitag, or Sorrowful Friday. So where did we get the tradition of calling it good? Some believe it may have originated from the older tradition of calling it God's Friday. No matter the origin of the name, it's still appropriate to call the Friday on which Jesus died good. Out of Christ's sacrificial love, he died for our sins. That's why Good Friday is good. And the great news is that 3 days later, he rose from the grave in victory. New Testament scholar D.A. Carson wrote, "It was not nails that held Jesus to that wretched cross. It was his unqualified resolution, out of love for his Father, to do his Father's will. And it was his love for sinners like me." We read in 1 John 4, "This is love, not that we loved God, but that he loved us and sent his Son as an atoning sacrifice for our sins." The good news of Good Friday is that God loves us and wants to have a relationship with us. Because of that love, we're called to love others. When we do, we show our love for him. Let's pray. Lord Jesus, thank you for the goodness of Good Friday, the goodness of your love, your obedience, and your sacrifice for us. Help us to live in grateful response, loving others as you have so deeply loved us. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What does Good Friday mean to you? How can you honor Jesus on this day? A lsekum ke kora kmal meringel er a berredel a ringelel a klechad, e lak bo lerrau a rengum, e a klechad er a chutem a mera el oberaod a ringelel. A debo er a Biblia er a Job, el chapter 14, er a first verse, e kmu el kmo, a chad a lochellii a redil a kedeb a klengar er ngii er a chutem, e a klengar er ngii er a chutem a mui er a cheliseksikt me a ringel. A klechad er a chutem a klechad er a ringel. Bo meduch el di mengeroid a ringel. A ringelem er chelechang a cherechur er a klukuk. Omeringel er chelechang, e a klukuk e ng mo dmeu a rengum, e mo cherechur. A le tekoi er a Merikel, no pain, no gain. Ng mo dmeu a rengum er a ringelem er a klukuk. today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. Public service announcement. Bureau of Public Health Services, Ministry of Health and Human Services. The Ministry of Health and Human Services, MHHS, as the Secretariat to the National Coordinating Mechanism for NCDs, NCM, is pleased to announce the opening of the NCD funding opportunity. Community-based organizations and government agencies are invited to prepare and submit NCD-related proposals to the NCM for review, approval, and funding. Proposed project must directly advance the 2025-2030 strategic plan for NCD prevention and control and utilize the menu of best practices to address at least one of the six thematic areas: alcohol, tobacco, nutrition, physical activity, metabolic risk factors, and mental health. Projects should promote unified and holistic wellness messages with the overall goal of disease prevention and health promotion. Applications must be submitted no later than April 3, 2026. Application forms and detailed information may be obtained from two public health offices: Prevention Unit, located in the VIP building across from the fire station, or the NCD Unit, located at the Palau Community College, Kaskas Building. When picking up an application, interested applicants may also sign up for scheduled sessions to receive assistance with completing the application or to ask questions regarding the funding process. If you have any questions or need further information, please contact Adolm Igerdeu at 775-1138 or Candace Kosiba at 775-8119. Subed el mo er a buai. Obis er a Public Health er a Ministry of Health and Human Services. A Ministry er a Health and Human Services, MHHS, el ngii a Secretariat er a National Coordinating Mechanism for NCDs, NCM, a mesubed er a buai el kmo a ngii di el cheldebechel er a beluu me a obis er a kabelment a mla mo sebechir el oldars a ongterir a udoud el kirel a urerel a NCD el mo er a obis er a NCM me ng mo meteriter el kirel a kengei. A ongit a kirel el oltirakl a ikel kerebai el mla mekedmokl er a 2025-2030 Strategic Plan for NCD Prevention and Control. E dirrek el ousbech a ikel mla mo terrekokl el teletelel a ureor el ngar er a chelsel a Menu of Best Practices. A ureor a kirel el oldubech a uldasu el melisiich a otngeklel a secher me a mo uchul a klungiolir a rebeluu. A babier er a ongit, application, a ngeiuul el mo lmuut er a April 3, 2026. Aika el babier me a mui el omesodel a sebechel el mengai er a obis er a Prevention Unit el ngar er a VIP Building er a bita er a blil a bulis, me a lechub e ng NCD Unit el ngar er a Palau Community College, Kaskas Building. Sel obo molai aika el babier e ng sebechem el luchesii a ngklem el kirel a sils el ki bo molengeseu er kau el kudmeklii a babilngem e meketakl er kau a rokui el telengtengil tia el ureor. A lengar er ngii a kerim me a soam el mo medengei e mo mekedong er a Chedolm Ikerdeu el 775-1138, me a lechub e ng Candace Kosiba el 775-8119. Hop into Easter this weekend at Palau Pacific Resort. Kick things off Friday with our seafood theme night, then savor Saturday's barbecue theme night dinner buffet. $47 per adult, half off for kids 7 to 12 years old, and 6 years below are free from 6 p.m. until 9 p.m. We'll wrap up the weekend with our warm and festive Easter Sunday brunch, perfect for the whole family with live entertainment by the one and only Bequin. While you enjoy delicious dishes, the kids can have a blast at the Kids Corner with pizzas, nuggets, our famous chocolate fountain, and more yummy goodies. And don't forget about the fun and exciting activities, including the Golden Egg Hunt. Plus, don't miss the raffle prize giveaways everyone will love, especially the one-night stay with breakfast for two. Don't forget, $45 per adult, half off for kids 7 to 12 years old, and 6 years and below are free. Easter brunch will be starting at 11 a.m. until 2:30 p.m., when all the prize giveaway winners will have been announced. Please call 488-2600, extension 416 or 494 to confirm your seats, and walk-ins are always welcome. All prices are inclusive of 10% PGST and 10% service charge. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. A second cabinet member is out. I'm Lisa Brady, Fox News. Attorney General Pam Bondi says she'll move to a private sector role that she's thrilled about and where she'll continue fighting for President Trump and his administration. The president says Deputy AG Todd Blanche will serve as acting attorney general for now, calling Bondi a great American patriot and loyal friend. A senior administration official says there is no bad blood, but President Trump thinks DOJ needs new leadership. Bondi is the second cabinet member to be removed this year following the ouster of Homeland Security Secretary Kristi Noem last month. Fox's Jared Halpern at the White House. Fox News Digital is told the president had been considering the Justice Department change for a while. Just getting word from the Pentagon that Secretary Pete Hegseth is asking the Army's top uniformed officer to step down, even as Operation Epic Fury continues. Iran says the U.S. and Israel will get nowhere trying to count its missiles and drones after another warning from President Trump to make a deal before it's too late. The spokesman for Iran's Revolutionary Guard, always defiant, said the U.S. and Israel so far have only hit insignificant targets. Our strategic military production takes place in locations you are completely unaware of and will never be able to reach. Through all the tough talk, Israel's defense minister told the new Secretary General of Hezbollah, Naim Qassem, that he's headed to the bottom of hell for firing on Israelis during Passover. Fox's Mike Tobin in Tel Aviv. The federal government will take a much deeper dive into contaminants building up in the human body from air, food, and water, including microplastics, forever chemicals, and pharmaceuticals. This is a direct response to the concern of millions of Americans who have long demanded answers about what they and their families are drinking every day. EPA Administrator Lee Zeldin, alongside Health Secretary Kennedy, announcing a new program to measure exposure, identify risk sources, and reduce them. America is listening to Fox News. The FBI is calling a cyber hack a major incident that could threaten national security. Congress was told by the FBI it was investigating suspicious activity within systems containing sensitive law enforcement information. It's still being assessed if hackers actually got hold of any of that data. It's believed China is involved. It's also the latest instance of an FBI-targeted hack. Recently, someone gained access to FBI Director Kash Patel's personal email, but a pro-Iranian group claimed responsibility for that. The Federal Information Security Modernization Act, which became law in 2014, requires that Congress be told of potentially serious breaches within a week of their discovery. Gurnal Scott, Fox News. The White House Ballroom project wins final approval from a key federal agency, even though a legal fight continues. The National Capital Planning Commission going ahead with today's vote, since the motion related to the planning process, not the actual construction. The president takes issue with the boss. Fox's Michelle Pollino. President Trump is firing back at Bruce Springsteen on Truth Social after the rocker opened his Land of Hope and Dreams American tour with pointed speeches aimed at the president and his administration, calling it corrupt, incompetent, and treasonous. Trump's post read in part, "Bad and very boring singer Bruce Springsteen, who looks like a dried up prune, who has suffered greatly from the work of a really bad plastic surgeon, has long had a horrible and incurable case of Trump derangement syndrome." Trump went on to call Springsteen a total loser. He also calls the concerts overpriced, recommending a MAGA boycott. A mixed finish on Wall Street despite a big jump for U.S. oil prices, topping $112 a barrel during the session. The Dow dropping 61 points, but the S&P up 7 and the Nasdaq finishing up 38 points. I'm Lisa Brady. This is Fox News.